Мин бүгүн эйиэхэ утатыы сүрэҕиҥ тамаҕын ханнарар иэйэр сыккыс иэйэр сыккыс утабын утабын Эн бүгүн миэхэҕэ сүрэҕин иэйиитин тамаҕын ханнарар үөрэтэр сыккыс үөрэтэр сыккыс утаҕын утаҕын Эйиэхэ эйиэхэ эрэ иһирэх истиҥ сыһыан нуһараҥ киэтэбин Эйиэхэ эйиэхэ эрэ ыйытара хараҥа түүн умайар сулуһабын Мин бүгүн эйиэхэ үйэлээх күүтүү Ахтыбыт хараҕын мичээрэ мичээрэ буолабын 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 Эн бүгүн миэхэҕэ мичээрдээх харахпар үйэлээх ахтылҕан күүппүт күнэ буолаҕын буолаҕын Эйиэхэ эйиэхэ эрэ иһирэх истиҥ сыһыан нуһараҥ киэһэтэбин Эйиэхэ эйиэхэ эрэ ыйытара хараҥа түүн умайар сулуһабын. Мин бүгүн эйиэхэ илгэлээх таптал имэҥнээх ырыатын аймана туойабын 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 Эн бүгүн миэхэҕэ илгэлээх ырыакам Аймана тойугар имэҥ таптал имэҥ таптал кутаҕын кутаҕын Эйиэхэ эйиэхэ эрэ иһирэх истиҥ сыһыан нуһараҥ киэһэтэбин Эйиэхэ эйиэхэ ыйытара хараҥа түүн умайар сулуһабын Эйиэхэ эйиэхэ сарсырдаҥы саҕарга. Сүрдээх үчүгэй, мин бүгүн эйиэхэ диэн ырыаннан биһиги бүгүҥҥү субуота хасарытын саҕалыыбыт. Үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо хасардаҥҥа саҥа күн биэри сахалыы таһарытын саҕалыыбыт. Бүгүн сэтинньи тохсус күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота, уонутун хас субуота ахсын буоларын курдук болохпут биһиги ытааччылар Михаил Сергеев уонна Алена Антонова. Оттон дьэ бүгүн аан дойдуга үс улахан бырааһынньык бэлиэтинэр. Оттон бырааһынньыкта диэн буолуо да күннэр бааллар. Бырааһынньык диэн буолбатах, ити сыыһа эттим. Ол курдук расизмы уонна фашизмы утарар күн, радиацияны утарар күн уонна лизинг аан дойдутааҕы күнэ бүгүн бэлиэтэнэр. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит баҕар бүгүн ким эрэ булукка кэлбит төрөөбүт күнэ буолуо, баҕар ким эрэ үбүлүөйдүү сылдьар буолуо, баҕар бүгүн субуота күн сыбаайба буолара буолан, онтон түгэнинэн туһанан бу бэлиэ күннээхтэргэ барылыгытыгар эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ону отын ийэм турамы биһиги биэрэбитин саҕалыахха, ол курдук оттон дьэ биллэрин курдук 9 ый түмүгүнэн Сахабыт сиригэр 2 тыһыынчаттан тахса ыал бу кырачааҥҥа аан бастаан күн сирин көдөрөннөр билигин дьэ сүрдээх дьоллоохтук Сахабыт сиригэр бу ыалларбыт дьэ үөрэн-көтөн билигин олороллор. Маныхаттан дьэ ыаллар оҕолоннохторуна туох көмө оҥоһулларын туһунан сиһилии биһиги коллегабыт Софья Наумова билиһиннэрэр. Статистика көрдөрөрүнэн 9 ый түмүгүнэн республика үрдүнэн 9506 оҕо күн сирин көрбүт, ол иһигэр ыалга бастакы оҕонон 2952, иккис оҕонон 3107, үһүс уонна онтон кэлэр оҕонон 3447 кырачаан күөҕэ көтөкөнүйбүт. Неймоховтар дьиэ кэргэн күүтүүлээх үһүс оҕолорун төрөтөн, элбэх оҕолоох ыал кэккэтигэр киирдилэр. Мен хөрбө тохсус чыһылаҕа оҕоломмутум сырда 5 буолара 5 мүнүүтэҕэ спокойно кэлбитим ум барбыта чөбөтү көрүспүттэрэ бары отделениеҕа үчүгэй быраастар кыһаллаллар аҕай эбит уонна барыта комфортнай баҕайы этэҥҥэ бэйэм төрөөбүтүм. Агафья төрүүр дьиэҕэ сытан оҕотун ааттатар кыахтаммытыттан икки бүк үөрэн олорор. Онуоха алтынньы ыйтан республикатааҕы перинатальнай кииҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэн ийэлэргэ сүбэ-ама биэрэр, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһулуур докумуону ыларга сайаапка хомуйар буоллулар. Оттон бастакы оҕолорун төрөппүт ыаллар биир кэмнээх көмө ылалларыгар докумуон туттарар кыахтаннылар. Ол көмө суммата 33 тыһыынча 812 сокуобай буолар. Онтон иккис, үһүс, төрдүс оҕолорун төрөөбүт ийэлэргэ биһи консультация оҥоробут. Туох баар пособиеларга, туох баар ханнык услугалары ылыахтарын сөбүй диэн. Ийэлэртэн ханнык докумуон уонна туох ирдэнэрий? Бастатан туран оҕолоругар аат толкуйдаан кэлиэхтэрин наада. Уонна икки төрөппүттэртэн пааспардара, кэргэнии буолууларын туһунан свидетельстволара, уонна родовой сертификаттара. Онно манна пренатальный центрга медицинское свидетельство о рождении диэн биэриэхтэрэ уонна реквизиттара. Уонна аҕатыттан былаана согласие, ханнык аат биэрбиттэрин туһунан согласие, уонна доверенность на МФЦ диэн бүттэ. Тута ааттаммыт кырачаан төрөөбүтүн туһунан туоһу суругун төрөппүттэрэ түөрт күнүнэн элбэх өҥөнү оҥорор киинтэн ылыахтарын сөп уонна үс араас көрүҥүнэн босуобуйаҕа сайаапка биэриэхтэрин сөп. Заявлениены биэриэхтэрин сөп МФЦ-га, социальнай харысхал управлениетыгар уонна электронно Е-Якутия портал нөҥүө. 10 ый түмүгүнэн республика үрдүнэн 2 тыһыынча ыал биир кэмнээх көмө харчыны ыллылар. Оттон ийэ хапытаала 2 тыһыынчаттан тахса ийэҕэ ананна. Үһүс уонна онтон элбэх оҕону көрөр иһин ыйдааҕы пособиены 2,5 тыһыынча төрөппүт ылар. Перинатальнай кииҥҥэ сууккаҕа ортотунан 15 оҕо күн сирин көрөр. Ордук уолаттар элбэхтэр дуу, кыргыттар дуу диэҥҥэ акушер маннык хоруйдуур. Бу нэдиэлэнэн көрдөххүнэ, бодан уолаттар курдук. Онтон сороҕор ыйтан ыйынан көрдөххүнэ кыргыттар, ну в основном уолаттар курдук. Бу сылга көрдөххүнэ. Дьиэ кэргэн олоҕу тупсарыгар государство көмөтө улахан. Ону сөптөөхтүк туһанан оҕону доруобайдык, дьоллоохтук улаатыннарыы төрөппүттэр ытык иэспит. Софья Наумова, Уолан Сысолятин, Саҥа күн. Дьити курдук элбэх оҕолоох ыалларга бэриллэр пособиелар тустарынан сиһилии көрөн аастыбыт. Онуттан биэрибитин салгыыр эбит буоллахха, биһиэхэ оттон бу үөрэх салааларыгар үгүс элбэх күрэхтэр буолаллар. Ол курдук оттон националь НПК-лары да ылан көрүөххэ, ону таһынан орто анал үөрэххэ үөрэнэ сылдьааччыларга эмиэ күрэхтэр ыытыллаллар. Оннугунан дьэ үлэ идэлэригэр күрэхтэһиини билигин дьэ регионнааҕы таһымҥа ыытыллар. Маныаха оттон дьэ бу күрэхтэһии Уус Алдан уһугар хайдах ааспытын туһунан биһиги улуустааҕы коллегаларбыт сиһилии кэпсиэхтэрэ. Ньурба улууһун Марха нэһилиэгиттэн төрүттээх Николина Захарова повар-кондитер үөрэҕин баһылыыр баҕаттан икки сылын Уус Алданнааҕы техникумҥа туйгуннук үөрэнэр. Кыратыттан ас астыырын ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр. Сол курдук кини уурбута-туппута, оҥорбута барыта табыллан, кэрэ көстүүлэнэр, минньигэһинэн хайҕанар. Ону ааһан эйэҕэс кыысчаан бииргэ үөрэнэр итиэннэ алын курс оҕолоругар бастыҥ холобур, сүбэһит-амаһыт буолар. Былырыын региональнай WorldSkills чемпионатыгар үһүс миэстэлээх кондитер аатын сүкпүтэ. Онтон техникум иһинээҕи кондитердар күрэхтэригэр тэҥнээҕин быйыл да булбата. Миэхэ кондитер диэн наһаа интэриэһинэй маннык торттары, пирожнайдары оҥорон көрөр, шоколадынан эмиэ оҥоробут. Мин инникитин бу үөрэхпин быйыл бүтэрэбин. Бүтэрэн бараммын өссө үрдэтиниэхпин баҕарабын. Дальше онно ити билигин рестораннар, кафелар элбэхтэр дии. Ол курдук эмиэ арыныахпын баҕарабын, баҕа санаалаахпын бэйэм. Кырдьык WorldSkills чемпионата оҕо, ыччат билиитин-көрүүтүн сайыннарар биир бастыҥ хамсааһын. Быйыл техникумҥа аан дойдутааҕы стандартынан биэс компетенцияҕа бастыҥы таллылар. Олортон икки саҥа көрүҥ киирбит. Ыксаллаах быһыы-майгы быһааччыта идэҕэ үөрэнээччилэр бу күрэххэ өй-санаа, эт-хаан өттүнэн дэгиттэр буолуохтаахтар. 37 күндэнэн таннабын манна кэтэн турарым. Так, уонна тыйааһына чэпчэки киһи таннар сылдьар сүүрээн хайбыт. Иккис көрүҥ таас плитканан киэргэтэн бүрүйүү. Бу компетенцияҕа кыттааччылар тутуу матырыйаалын суоттаан-учуоттаан, сэрэнэн-сэрбэнэн туттан, кэрэ көстүүнү оҥорон таһаарыахтаахтар. Ыарахаттара диэн размердарын тэҥниэххэ наада. Холобура, окружность баар. Онно окружностька циркулинан быһаҥҥын специальный лобзигынан быһаххын наада. Онно муннуктары иин барытын кэмнээн 2 миллиметрдаах быһан ойуу таһаараҕын. Техникум салалтата бэйэтин үбүнэн ону таһынан араас куонкурустарга, граннарга кыттан материальнай-техническэй баазатын тупсарынар. Итиэннэ оскуола оҕолорун Junior Skills күрэххэ бэлэмниир идэҕэ туһаайыы тэрээһиннэрин ыытар. Биһи системабытыгар хаҥа сүүрээн курдук буолар. Онно арыый сэргэхсийии таҕыста. Бу рабочай профессиялары популяризациялааһын. Бу быйыл үһүс сылбытын кыттар буолабыт. Республика былырыын холобура защита чрезвычайных ситуациях диэҥҥэ иккис буолбуппут командный биэс оҕо кыттыбыта. Уонна то кондитерское делоҕа үһүс миэстэ буолбуппут. Маннантан эмиэ уонтан тахса учебное заведение кыттар. Манна то международный эксперттэр хыныллар. Онно холобура биһи оҕолорбут ити международный уровеньга уже хапсар буолаллар. Ол диэн биһи преподавателлэрбит, оҕолорбут эмиэ үрдүк таһымнаахтар диэн биһи сыаналыыбыт. Онон кэм ирдэбилэ буолбут WorldSkills күрэх бары өттүнэн сайдыыны түстээн, идэҕэ туһаайар анала күнтэн күн үрдээн, кэҥээн иһэр. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэр, ото биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол эрэн билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатыман, баран чэйдэ куттуҥ диэххэ дуу. Оннук онон дьэ уонна сарсыардааҥы аһылыккыт эһиэхэ барыгытыгар иҥэмтиэлээх буоларыгар баҕарабыт минньигэстик аһааҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн онтон билэн турар субуота сарсыардата ким эрэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйэн, номнуо үлэҕэ сылдьар буолуохтаах, онтон ким эрэ дьиэтигэр олорон билэн турар өрөбүл күн астыыр, сынньанар, онтон хаһайкаларга өрөбүл күн Сууну тарааны үлэ-хамнас буолар күнээдьигинэн. Ону көртөн дьэ ол курдук дьэ хассардыттан ким эрэ өттөн бер хаһайкалар хассар өттө дьэ бүгүн тугастаан дьоммун соһуппут, үөрдүбүт киһи диэн токкуйду буолуохтаахтар. Маныахаттан биһиги дьэ сарсыарда сүрдээх үчүгэй сүбэлээхпит. Дьыл курдук бу өрөбүллэргэ эр дьоммут бары да кэриэтэ муҥхаҕа туруммут буолуохтаахтар. Саамай минньигэс биллэн турар муҥха собото буоллаҕа. Онтон собону дьэ собо миинин өссө хайдах Минньигэс гынан буһарыахха сөбүн билигин кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан. Мин эһиэхэ бүгүн көрдөрүөм этэ хос миинин хайдах буһарарга. Ол эбэтэр биһиэхэ туус наада, перец наада с горошками, туох мунду или кыракый быччыгый хоболору. Күөх луук быһыллыбыт уонна үүт наада. Уубутун маннык оргутабыт. Ол уубутугар туохпутун кутабыт, мундубутун. Тоҕо хос миинэ диэбиттэрин диэ. Ону булаана холобура быырга хахалар туох хайыыллар. Улахан хобону булаана маннык аллаппакка буһаралларын хылтаан маннык мундуну эбэллэр бастаан. Бастаан кыракый хоболору буһараллар. Ол буһаран бараннар хайыыллар. Ол буспут миинигэр биирдэ ол хобун улахан хобун буһараллар. Тоҕо диэтэххинэ, ол улахан хобону маннык өр буһарар буоллаххына, кини хайыыр илдьирийэн хаалар. Мииммит оргуйда, биһи кини тустубут. Тоҕо оргуйбутун кэннэ тустубут дьэ. Кини эрдэ тустаатахпытына аһара тустаах буолуон сөп. Балыкпыт оргуйа турар, биһи кинини маннык ытыгынан илдьиритэбит. Балыкпытын тэптэрэн баран исиитэлиибит. Бу курдук. Бу мииммитигэр улахан собобутун быраҕаттыыбыт. Курдубут уонна сүрбэччэ или 25 мүнүүтэ буһарарын кэтээн көрөн туруохха наада. 4-5 кружочек перец происходит. Миммит оргуйда, биһиги маны ылан иһиппитер уурабыт. Үүттүүбүт. Бу мииммитигэр үүт куттубут. Тоҕо кутабытый диэ кини сымнаҕас уонна үөһүн амтаны бүтэр. Сообутун хостоон бараммыт тэптэри түһэбит. Мундуларбытын буһарарбытыгар ыраастыахпытын сөп, ол эбэтэр ыраастаныахпытын сөп. Курдук хос мииммитин буһарабыт, минньигэстик аһаан. Дьэ ити курдук олус минньигэс миин буолбут буолуохтаах хайаан даҕаны боруобалаан көрөөрүҥ. Оннук өтө киһи хадары те сүрөтү көрөлөр олох сүрдээх үчүгэйдик сыбо миинин бу хараас сардаттан олох иһиэхпин баҕаран кэллим билбэт эргэллим киһи аһара ымсырдаҕына мына хадar уута кэлэрбит да олох оннук олох тобус толор олох миин олох тобус толорон барытын мотуйан кэбиһиэхпин баҕараҕын. Уонна өссө билигин саамай искэхтээх кэмэ. Оннук онон дьэ Итэн өстө тэҥин өстө аччыктаан биэрдим билинчэ көрөөччү бүтэһи билинчэ сүрдээх үчүгэйдик састадаан аһылыкытын аһылар буохатыньаха мип-минньигэстик аһааҥҥыт, күүстэ уохталанаҥҥыт бүгүн күҥҥэ бэрт ситиһиилээх уонна кыайыылаах-хотуулаах аччыгыты биһиэхэ баҕарабыт. Оттон билигин салгыы биһиги биэриибитин ыытабыт, салгыы тахсар сюжекка көрүөҕүҥ эрэ. Биһиги уруу туркаттан хаалбыт малларга хайдах сыһыаннаахпытый уонна биһиги уруу аймах дьоммут харайан хаалларбыт маллара биһиэхэ төһө күндүлэр эбитий? Оннук оттоогучу хас биирдии малы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһиэххэ сөп. Онон кэриэс маллар туһунан сиһилии биһиги Сунтаардааҕы коллегаларбыт кэпсиэхтэрэ. Урукку кэрэ кэми санатан, Сибиэрэп түмэлэ Уруу аймах кэриэс маллара диэн быыстапканы туруоран бар дьону түмтэ. Былыргы патефон, чаһыы, ыстакаан, араас киэргэллэр былааттар, бэл диэтэр эбээ, эһээ саҕанааҕынан санатар духи бу барыта Сибиэрэп аатынан холбооктоох түмэлигэр көрдөрүүгэ турда. Сэбиэскэй кэм биир хаамай бастыҥ табаарын туһунан кыратык кэпсии түһүү. Бу Красная Москва диэн духи. Ыстаалын хаҕына отутус сыллардаах айыллыбыта. Бу духи бэйэтин хаачыстыбатынан, ытын сүтэрбэтинэн аан дойдуга биир бастакы миэстэҕэ турар. Былыргыны, уруккуну-хойуккуну ахта көрөр экспонаттары музей үлэһиттэрэ олохтоохтортон хомуйан туруордулар. Манна анал фотозона тэриллэн, олус элбэх дьон болҕомтотун тарта. Ким дьиэ кэргэнинээн, ким дьүөгэлэринээн кэлэннэр, ааспыт кэм муодатынан таҥнан хаартыскаҕа хатаналлара ураты көстүү буолла. Маныаха кэлбит экспонаттары дьоннор кэтэннэр хаартыскаҕа түһэрэн, тутатына бэчээттээн, бэйэлэрин кытта илдьэ бараллара ордук кэрэхсэбиллээх уонна киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар хаалымтыа буолар курдук быыстапкалар. Уруу аймах кэриэс маллара быыстапка сүрбэ күн устата туран номнуо 200 көрөөччүлэрдэннэ уонна олус элбэх киһи хаартыскаҕа үйэтитилиннэ. Онтон биирдэстэрэ Наахараттан сылдьар Саргылана Генерова. Олус сэҥээрдим уонна биһиги урукку өбүгэлэрбит маннык бу курдук таҥнан таптаан, этэргэ дылы бэйэлэрин химэнэн олорбуттара биһиэхэ кэлэр көлүөнэҕэ кэрэхсэбиллээх. Бу күннэргэ түмэлгэ өссө биир умнуллубат түгэн тосхойдо. Бордоҥ ампаарыттан дьиэ кэргэн былыргы мала туттарылынна. Саргылаана Докторова бу үйэҕэ дылы харайбыт малын үөрэ-көтө түмэлгэ бэлэх уунна. Мин оҕо сылдьан ампаарга аһылыгы ылса тахсар этим. Ол онно киирдэхпинэ бэйэтэ туһунан музей этэ. Төрүттэргит туттубут маллара хаалан, хочуоҥкаҕа эргэрэн, сиик буолан сытыаҕынааҕар түмэлгэ туттарыҥ. Бу эдэр ыччаттарбыт хаан норуотун олорон кэлбит олоҕун үөрэтэллэригэр, төрүттэрбит олохторун үөрэтэллэригэр улахан күүс-көмө буолуо этэ дии саныыбын. Түмэлгэ экспонат хаҥыыра үөрүү. Өссө да туттарыан баҕалаахтар баар буоллаххытына, музейга билсиэххитин сөп. Бу соҕотох киһи 64 предмети бэлэхтээтэ. Бу манна киирэллэр, холобура бу 1939 сыллаахха оҥоһуллубут датировкалаах тымтай, туос тымтай. Ону таһынан бу биһиэхэ отой суох биир иккилээн эрэ баар фондабытыгар баар онно эбии буолар коллекцияҕа киирэр бу тириини таҥастыыр тэриллэр. Мин түмэлгэ сырыттым. Урукку кэм кэрэһиттэрэ, араас маллар, таҥастар туу кэпсииллэрин болҕойон иһиттим. Уонна олус да элбэҕи биллим. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаарта Мария Каверянова Тускулаана Вячеслав Борисов. Күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт, бу Кыайыы 75 сылын көрсө сүрдээх үчүгэй бырайыак саҕаланна. Ол курдук сэрииттэн кэлбит буорах сыттаах суруктар суруктары ааҕар буолуохпут. Маныаха оттон биһиги коллегабыт Аня Васильева сүрдээх үчүгэй сюжеты бэлэмнээтэ. Ол курдук дьэ Прасковья Дмитриевна Крыжановская бүгүнү Хаҥас Луһун үһүс Малдьаҕар нэһилиэгэр 1937 сыллаахха Екатерина Васильевна уонна Дмитрий Кириллович Егоровтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүтэ. Кини биэс саастааҕар аҕата сэриигэ барбыта, ол эрэн сэрииттэн төннүбэтэҕэ. Күн бүгүҥҥэ диэри кини аҕата ханна охтубута, ханнык сэрии толоонугар сүппүтэ биллибэт. Прасковья билигин даҕаны аҕатын туһунан туоһулаһар. Прасковья Дмитриевна күн бүгүҥҥэ диэри сураҕа суох сүппүт саллаат аҕата Дмитрий Кирикович Егоров көмүс уҥуоҕа ханна сытарын көрдөөһүнү санаа баттыга оҥосто сылдьар. Онтон киниэхэ аҕата сир үрдүгэр баар буола сылдьыбытын туһунан ордон хаалбыт бу икки хаартыска уонна армияттан ыыппыт икки суруга туоһулууллар. Егора Дмитрий Кирикович кырыыстаах сэрии саҕаланан 1904 сыллаахха Хаҥалас улууһуттан биэһин саастааҕар хомуурга түбэһэн барбыт. Хаалбыт кэргэнэ биэс саастаах кыыһа Прасковья саллаат аҕаларыттан сэрииттэн икки суругу туппуттар. Төрдөн үс сыллаахха алтынньы сүрбэ биэс күнүгэр хоруйбут суругун күн баччааҥҥа диэри кыайан аахпакка иһиллэбит. Ону аахтар эмит. Онтон төрдөн түөрт сыллаахха хоруйбут суруга бу баар. Убааһылыыр дьоннор бар Егорова Екатерина Васильевна ити кэргэнэ уонна Бойдууга итиммигин ааттыыр бачыыҥканнан сырыттыбыт, ол курдук халтаҥ таҥаһынан сырыттыбыт уонна дисциплина чааһа үчүгэй да нуучалыы билбэт баар эбит куһаҕан суол уонна хаһан даҕаны тугу суруйуомуй холкуостарбар суруйабын мин дьоннорбун бэрт үчүгэйдик көрөн олоруҥ онтон кытаатан сүтэримэн буһуругу уон түөрт чыһылаҕа тохсунньу кини суруйбут уон алта барыахтаахтар Егоров Дмитрий ырыһайдарын бэстилиэнэй суругум Онтон ыла кырдьык туох да сурах-садьык биллибэтэх. Прасковья ийэтинээн Екатерина Васильевналыын хантан хайдах ирдэһиэхтэрин билбэккэлэр, оройуон байыаннай комиссариатыттан ирдэбил оҥорбуттарыгар биэһэн түөрт сыл бэс ыйыгар Егоров Дмитрий Кирикович в бою за социалистическую родину пропал без вести в апреле 44 года диэн биир этиилээх биллэрии кэлбит. Ол кэнниттэн иккиһин олох даҕаны сэрии толоонугар өлбүт диэн справка биэрбиттэр. Биэрэккэ киирбиттэрэ туох мас оҥочо улахан баҕайы онно киирбиттэрэ. Онно миигин маамабар биэрэр буоллар көтөҕө сылдьар этэ миигин кургуом көтөҕөн таххар улахан кыыһы чэ ол хаана кыра буоллаам дии аныгы оҕолор курдук буолбатах. Онно ол дьоннор ытыылларын мин көрөммүн ыйытарым. Тоҕо улахан дьоннор ытыыллар дии. Кырачаан бойдуоччуларга сэриигэ сураҕа суох сүппүттэргэ көрөр көмө харчыларынан Владивосток куоракка үөрэнэ барбыт. Уонна сахалартан бастакы метеоролог буолбут. Онтон ийэтэ кыыһын уонна икки сиэттэрин көрүүлэригэр олорон аҕуһун хэттэтигэр күн сириттэн барбыт. Прасковья ийэм хара өлүөр диэри аҕабын кэтэһээхтээбитэ. Иккистээн туох да иһин ыал буолбатаҕа диэн уйадыйа кэпсээнин түмүктээтэ. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Уолан Солятин. Чэчи курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тахсыбыт сюжеттарыттан көрөн сэргээбит буолуохтааххыт. Бүгүҥҥү өрөбүлгүт хайаан даҕаны эһиэхэ туһалаахтык аастын дьэн баҕарабыт. Онон биһиги ханаалбытыттан тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолун. Киэһэ эмиэ көрсүөхпүт. Оннук оттон дьэ субуота күҥҥэттэн үгүс туруоруммут сылгытын соруккутун ситиһэҥҥит киэһэ өттүгэр дьэ били толорбут дьыалаҕыттан олох үттүү үөрэҥҥит киэһэ сэттэ аҥаар чаастан биһи ханаабытыгар холбонон бараҥҥыт тэҥҥэ бииргэ биһини кытары үҥкүүлээҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан манна даҕатан санатан этэр эбит буоллаххына, бүгүҥҥү киэһээҥҥи биэриигэ кастинг ол эбэтэр сүүмэрдиир түһүмэхпит бүтэһик биэриитэ. Онон дьэ бу сэттэ кэлэр ансаамбылтан хайалара күрэххэ ааһалларын дьэ бүгүн дьүүллүүр сүбэ эмиэ талан, онуттан биллэн турар өссө биир ансаамбылы эһиги көрөөччүлэр аһаҕас эфир кэмигэр, үҥкүү кэмигэр куоластааҥҥыт дьэ ким күрэххэ кыттар быраабын бүгүн эһиги эмиэ куоласкыт быһаарылаах буолуоҕун дьэ киэһэттэн ачаста биһиги ханаабытыгар холбонорбутун Нүөмэрдэри умнумаҥ. эмиэ санатыахха. Ол курдук кылгас нүөмэр биэһин биэс сүрбэ икки сулус диэн суруйан баран көтөҕүт уонна сөбүлээбит ансаамбылгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Куоластааһын ансаамбыл үҥкүүлүүр эһэдьэр кэмигэр ааҕыллар. Оннук оттон дьэ үҥкүүлээ иннинэ өскөтүн эһиги бу нэдиэлэҕэ киэһэ 9 чаастан түбүллэрин курдук сүлүһүннээх таптал эргиллии диэн саҥа сериалбыт тахсыбыта. Дьон дьэ үгүс көрөөччү сөбүлээтэ. Онтон дьэ хаттаан көрүөххүтүн баҕарар буолхата бүгүн дьэ күнүс сыыспат буолхпуна түөрт чаастан этэ быһалаах түөрт чаастан дьэ бу нэдиэлэ сыта барбыт сериалы барытын олох итии чэй ман тоҕус толору куттан олороҥут билмэнник ой мен билигин олох дьэ сериалбын көрөбүн миин олох тыытыман диэн баран дьэ барылан олорон көрөн кэбиһиэххитин сөп олор дьэ сериал үҥкүү иннинэ дьэ сериаллары чахчы даҕаны оломон астына дуһуйа бүгүн көрө күтүөрэ ыҥырабыт Сөп, онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсөхпүт аһара диэн ыраатыман реклама кэнниттэн биһиги биэриибитин арыйбыт биһиги Сахабыт сирин народнай артыыстара Егоровтар дьиэ кэргэттэрин кытары көрсөхпүт. Өссө төгүл үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһааратын көрөҕүт. Онуттан бүгүн субуота. Субуота уонна хэтинни тохсус күнэ оттон биһиги биирибитин сүрдээх үчүгэринэн саҕалаабыппыт онон дьэ көрөөччүлэрбит таайбыт да буолуохтаахыт биһи оттон хайаан даҕаны биһи эфирбитин арыйбытырынан салгыы кэпсэтэр үгэстээхпит эрээри эһиэхэ билигин соһуччу соҕус буолуоҕа бүгүн биһиэхэ Дьөгүрэптэ дьиэ кэргэттэр ыалдьыттара үтүө хассардана. Үтүө Саха Республикатын норуотун артыыстара Екатерина Борисовна, Алексей Васильевич уонна оттон кинилэр уолаттара бары даҕаны оттон Көрөн истэр Соччо билиһиннэрдэн ааттах буолу өркөн уна харысхан биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыылар эһиэхэ бу ааттаах эрдэ субуоту күн кэлин ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна оттон дьэ боһотору кэминэн эһиги айар киһи бэлэмниһи дьаҕат дьиэ кэргэнинэн оту бу кэнсиэркэ дьэ туох даатаҕананна Так, дьэ мин этэрим ду, аҕа киһи быһыытынан. Та өркөн уонна харысхан диэн кэнсиэри биһи тоҕуһуну сыллар хаҕаланыыларыгар оҥорон турабыт. Валентина Якимец бу уолаттаргытын аатынан аат толкуйдуохха диэн буолбута өркөн уонна харысхан оччолорго хахалар хаҥа туругуран эрэ кэммит. Инньэ гынан уолаттарбытыгар ааттарынан өркөн уонна харысхан диэн бу дьиэ кэргэн кэнсиэрин оҥорон турабыт. Ол кэнниттэн биһиги иһин хаста да оҥорбуппут. Ол гынан баран оҥорботохпут чэ уонча сыл буолла быһыылаах. Ти өркөн уонна харысхан диэн бу аҥардас биһиги төрдүөн кэнсиэрбитин. Ону билигин дьэ хайда эрэ оҥоруоххайыҥ диэн ыллыыр дьон буоллахпыт дьэ идэбит буоллаа дии. Ол иһин киһи хаһан бары сыана тахсыан баҕарар, ыллыан туойуон баҕарар, онон түмсэ түһэн кэнсиэрдиэххэйиҥ эрэ диэн бараммыт ити кэнсиэрдээн эрэбит. Оторку кэмнэргэ биһиги наар харысхан өркөннүн иккиэн ыллыргытын бары ыллыргытын оттон көрөн элбэх көлүөнэ улааттаҕа дьэ эһиги ырыларгытыгар кэлин харысхан олох аллаабаккын. Тугу дьарыктана сылдьаҕын? Ырыам хобби курдук буолла. Арыйатына эргэ баралыыбын, соло гитара үлэлиибин, Рик Автодор диэн тэрилтэҕэ. Ол эрэн иһин биир ырыам диэн бүппэт, иһин биир киэһэ кэлэн музыка оҥоробун, хайыбын, иһин биир үчүгэй баай хобби булла. Би детская студия оҕолорбут фонограммаларын оҥортуур. Дьиэҕэ студияҕа үлэлиир. Күн аайы студиялаах онтон үлэлиир күнү быһа. Ото өркөн билигин дьэ тугунан дьарыгыраһа дьаҕан уоннаттан. Оторгон биһи бу сыһыас бэтэплаппытынан өссө Москва концертаттаах. Дьарык элбэх. Бу сайын отпуска кэмигэр киинэ уһуллубут Казахстан казах фильм, саха фильм уонна детсад буоламмыт биир копродукция оҥордубут. Онтубут нэһиил таһаарыахтаахпыт. Ону таһынан буллана бу дьиэ кэргэнинэн чөй баатык кэнсиэртээри дьабыт. Вот, ну туох да даатаҕа анамматах. Би суббота айы көссөн чэйдиир идэлээхпит киэһэ. Ужинныыбыт, аны биир киэһэ ол кэпсэтэ олороммут. Оҥоробут, тыллаабатахпыт тарааттын. Оҥоруохайын диэн баран оҥорон эрэбит. Вот, ону таһынан. Бу ахсынньы бастыы күнүгэр Москваҕа уонна 15 күнүгэр Санкт-Петербурга те улахан проект бэлэмни сылдьабыт. Федор Анучин диэн Москваҕа баар биир продюсера кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит. Россия бастыҥ музыканнарын кытары уонна атын да тас дойду эмиэ таһымнаах музыканнарын кытта холбоон көп баай маннык добротный баай проект бэлэмнээн ити долгуйа сылдьабыт. Хаһан буолбатах. Бу проект токуйдаабыттар этэ сыл буолан эрэ. Сыл буолан эрэ да. Эн бэлэмнэммиппит ыраатта. Дьиҥинэн букатын саҥа ырыалар барыта. Барыта живое исполнение, тыыннаах бөлөх, иннигинэн наһаа интэриэһинэй буолара буолуо, бэйэбэр да наһаа интэриэһинэй. Манна били симфоническай оркестр кытта ыллаабыт, эстрада симфоническай кытта, онто били манна биһи чулуу музыканнарбын кытта эмиэ былырын оҥорбутум батта. Онон билигин буолааны олох улахан музыканнары кытта Москва сольнай концертын оҥоруохтаах буолла. Онон биһи төрөппүттэр долгуйабыт. Дьиҥинэн ити эмиэ төрүөт буолбут эбит. Тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм ис санаам. Оттон дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буоларым быһыытынан уолбут баран бу дьиэтиттэн кэргэниттэн, зрителлэриттэн алгыс ылан, күүс ылан бардын диэн бейхан ааттан. Онон буоллаана кини бу манна концертдээн хайдара өссө ханаатыа санаа билэн Москваҕа көтүөхтээх. Уонна тиийэн оттон харысхан хойутуу тиийиэхтээх, онно тиийэн киниэхэ эмиэ бек вокалга көмөлөһөр. Онон ити аҕалартан аан бастакы Россия маннык улахан уонна аан дойду улахан таһымнаах музыканнарын кытта О, Холбоһук кэнсиэр. Катя нары оннук ынык киһи баҕар ханны баҕар иһит наһаа баҕарар. Үчүгэй музыканнарга тылдыан дии. Онон миһана бар биһи оттон бэйэбит баран көрүөхтээхпит. Америка, Израиль, Куба, туох диэбиттиэн Украина, уонна Россия. Россия, Украина музыканнара. Өссө бэҕэһээ уолбут күлэн этэр били Пресняков старший ким этэй диир. Петрович, ол онтуйлара саксофоннуур үһү. Дьону чахчылык сүрдээх ураты тыыннаах Оннук ньыынан Онон күндү көрөөччүлэр бүгүн саҥа арааһа билилэр быһылаах эһиги бээҕит бээҕититтэн бу сонуну онотон хайаан даҕаны кэтээн көрөр буоллахпыт дьэ. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр Москва оскуолалаах түгэннэригэр. Санкт-Петербурга уонна манна Хаха иһигэр эмиэ оҥоробут. Ол дьоннорбун барытын аҕалабын. Тохсунньу 6-7 күннэригэр. Ой, наһаа үчүгэй Дьэ, олох кэһэтиһи киирэбит. Олох чугаһаабыт эбит. Екатерина Борисовна, бу хобур уоттан холкардахтарыттан ыллыах ыллыах баҕаларын иһин биир таба көрдөҕүн кыраһартахтарына дии. Онно билигин даҕаны хобуран кыра оҕолору эмиэ инник ырыаҕа уйаҕын дьарыктыыгын. Оттон төһө элбэх оҕо дьарыктанарый уонна Би Алексейдин бу туохха үлэлээбиппит быйыл 15 сыла, инньэнэн юбилейбит быйыл детская студиябыт оҕо студията быйыл 15 сылын туолар юбилейнай улахан концерт баасын оҥороору сылдьабыт. Вот, оннуттан выпускниктарбыт Виталий Винокуров, Сайнара, Майя Сергина, онно Айлана Семенова айын курдук кэм саха эригэр биллибит оҕолорбут кыттыын ылаллар. Онуттан билигин билигин туохтуур дьарыктана сылдьар оҕолорбут эмиэ биһиэхэ билигин 39 дьарыктана сылдьар. Вот ол онтукаларбыт эмиэ онтуларбытыттан били хаамыы туохтарын младшая, средняя, старшая диэн бидди салиһи талбыппыт. Ототоҕону барытын лаппаппыллахпыт дии. Олор бу хуорга эрэ тураллар. Ол да буоллар оттон сөп впереди буолла дии кинилэргэ. 15 сыллаах үлэбит түмүгэ буолла дии. Үлэбит түмүгэ буолла дии. Оту бу хоре ыллыыр дьиэ кэргэн була. Хачын оҕо маны тиэтэх бара. Би хоболю ыллын лох биле өлөрөбүт тете тахатын лоҕолла баппатата. Ыллыр да театр турбата. Биһи сааспыт ахан халла да битэх хайбар хаас киндик ыллыыр дьоҕуру айрыахтарын хөптү. Ыллыахха хөппө буолла дии. Билигин оттон школа третьего возраста диэн билигин ырыһыт оҕото мустар дии Степан Васильев ырыһыттар дьарыктыаҕа сылдьар. Огунан баран ыллааһын диэн мээнэ хос иһигэр ыллааһын, бэйэҕэ ыллааһын, публикаҕа тахсан ыллааһын уонна туох идэтийии таһымыгар тахсан ыллааһын диэн тус-туһунаннар буоллаа дии. Уонна били холура мин хайдах да гыннахына художник учуйдуу уруһуйдаабаппын сөп. Мин хайдах да гыннахына дьарыктаннахпына да кыайан уруһуйдаабатым буолуо. Ол курдук. Онто киһи айылҕаттан кимиэхэ эрэ холура ыллыыр Бэйэм дьиэбэр бэйэм хоспор ыйыырга анаан уруһуйдуохпун сөп буолла Токон тука мин быыстапкалаах буоллаам диэн холобура. Дии. Оннук курдук ырыа меннук буоллаа диэм биир. Бэйэн дьиэлигэр төһө баҕарар ыллыгын бэйэн аймактаргар, юбилейдерга, быһабайбаларга, табаарыстаргытыгар ыллыаххытын сөп. Онтон эһиэхэ хаччы төлөөн дьон кэлэрин дьэ ситиһэргэ это уже Атын үлэ. Атын кэпсэтии буолар, атын үлэ буолар. Отон бу эһи дьиэгэргэҥҥит холобур баҥардас эһигиннэри ыллыыр курдук көрбөккөлөр биһиги оттон эһиги сиэннэргэ оттон эһиги оҕолоргут дии. Бу биһиги компаниябыт эмиэ ити ыытар оҕолорго аналлаах үлэлэригэр эмиэ сүрдээҕин кыттыһан үлэһэр ол курдук ити Саамай улахан проект. Эһэ уонна экимете маасса уонна эһэ миисэбит уонна фиксиктарга дьэ үлэлэһээчаатти. Үлэһэн. Ити интириэһинэй баай проекка хата киирэн хаалан иллэргэ тобээбитер да соһуччута. Бастаан ити Маша и Медведь диэн мультиктан хаалаабыппыт дии. Онно буллана кыыһым соһуччу баҕайытык кастинг ааһан куолаһын бигэргэтэн кэбиспиттэрэ. Москвалар. Ол кэнтэн чэкини запистанан хаҕаламмыта. Ол ката ырыалаах эбит диэн буолбута. Ол ката ырыатын хайдах оҥоробутуй диэн токуйдаан бэбээбит студиябытыгар уже ыллаан көрөн оҥорон чэ инник курдук бу проекка киирэн хаалбытым. Ол кэнниттэн Эһэм иссэ куолаһа буолбутум диэн. Ол кэнниттэн ол быһыра эһэм иссэ куолаһа буолабын ырыатын ыллыыбын. Аны ырыата буллаана хас да куоластаах, бэк вокаллардаах, туохтаах барытын оҕотох били барытын туох бар куоластарын баран нарартаан записьтаан үлэ барытын көрсүбүт. Оны хас сырыай бартын хайаан даҕаны бирибиэркэни ааһар, илии баттааҕына Москванан через барта булбарар, боростуой буолбатах ыллыҥ даҕаны, бүрүгэттээтин даҕаны ыллаан бартын этэн кэбиспэккин дьэ бу мультигы оҥорбут дьоннор бэйэлэрэ сөбүлэҥнэрин эрэ биэрдэхтэринэ Ону таһынан буоллаана били устааны фиксики диэн мультиккан үлэлэһэ онно бэйэм өссө озвучка өттүгэр эмиэ үлэлэһэ сылдьабын папа оруолун толоробун папа оруолун толоробун Айыына буллаҕына Нолик оруолун уонна бу Өркөн кыыһа эмиэ кастинг ааһан ким диэтэй иккис били главный герой баар иккис Ким этэ? Нолик онно? Ол ойда. Короче, ити усталлара наар үөрэтэр араас тахта. Ол куолаһына. Айына Егорова кастинг ааспыт Москвалар быгыттылар диэн туохтарын өссө хацка түһэрэн ыппыт. Сообщениеларын хацка түһэрэн ытта оннор Ой, сойдум аҕай. Чэһэп Айынабытын кытта наһассарда туран кэпсэтээһин буолла. Айына була туох айын баҕарбат ити кыз олох боруна папатын кытта папа микрофон ыллыан баҕарбат этэ. Олох түспүтүнэн ыллатар этибит этэргэ дылы. Бу өркөн була олох сыана диэн баран күүнэн олох тахан барар этэ сыана. Бу киһи була олох киһи кэнниттэн дьэ эбэһээт тардыалаһыы ла диэн баран кэпсэтии уһун киэҥ биир чаастаах уговор иин кэнниттэн кыыһа эмиэ оннук Залы татар этэн билигин да оннук олох ыллыан баҕарбат ол гынан баран хаамай били гармоническое слуга хаамай развитай хаамай куоластаахпыт студиябытыгар холобура эмиэ кини хаһан да туохха да буккуллубат хайа да партияны буккуллубат хаһан да буккуйбат Олох хааныгар бар була Ырыаны оҥорорбутугар игин эмиэ туга Студияҕа үлэлиир диэн олох эмит туспа булла. Олох туспа. Холобура бу хаҥа үөрэппит ырыаҕын холобура хас да партияны сразу сходу ыллыахха наада булла дии. Маннык ыллаа диибин ыллыыр, маннык ыллаа диэн ыллыыр. Атын куолаһынан ыллаа диэн атын куолаһынан ыллыыр. Ити билин фикстерин генигер эмиэ хас да куолаһын ыллыыр. Хас да куоластаах элбэх баҕайы. Папатынан иккиэн хас да куолаһы ыллыыллар. Олох куорҕорон таһаараллар мин иһиттэхпинэ. Фиксики мультика көрдөххө били иккиэн жуата кыдьаллар баттыги. Биирэ балыһа, биирэ эдьиийэ диэбит курдук. Бэйэлэрин кытта көстөллөр батта. Эдьиийэ наар үөрэтэн таххар Репликалар эн хаддар живой батыктабыллар. Чахчы билсэр дьону да Бииргэ улааттахтара эдьиийэ наар үөрэтэр. Балта наар Оромно оннук дьаллар ти мультикка нарантан күлэбит. Ба, ди НВК наша проекта хагалата ди. Былырынгаттан бу Маша Медведь оны фиксики ди. Элбэх мультиги билин барта хакалы хаңарды ханады. Оҕолор гаджет планшет олороллор. Оҕолор хакатылынан эрэллэр ди. Оли быыһатаҕына ити быыһыан сөп. Эми биир улахан күүс булар. Тону биһиме тону эрэнэбит, онуттан да чыттабытыгар эһиэхэ бүгүн аттаах эрдэгэрин сүрдээх истин кэпсэтиигит иһин махтанабыт, онуттан айар киһиэхэ бэрт сүрдээх үрдүк таһымнаахтык аһарыгар, онно өркүн өттөн Москваҕа биһи эмиэ баран көрүөххэ булаа диде. Түһүнэн Аты манна кэлэллэр эбит буолбатта. Кэлэллэр эбит. Олох тулуйбатахтар дьэ Москваҕа ахсынньы манна күнү барахтарын сөп. Кэлин ычтабытар махтар уонна билин биһиэхэ тыалдьытабыт өссө биир бэлэхтээхтэр ол курдук эһиэхэ анаан сарсыардааҥы кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ. Саҥа холбо. Холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Сарсыарда, субуота сарсыарда бүгүн сэтинньи тохсус күнэ, нэдиэлэ күн оттон билэн турар субуота. Ким эрэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйэр, ким эрэ биһигини кытары тэҥҥэ өрөбүл күннэрин атаарар. Оннугунан дьэ саха телевидение кытары күн устата бииргэ буолун дьон көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ сарсыардааҥы чэйгитин сүрдээх үчүгэйдик түмүктээҥҥит, дьэ телевизор араабакка дохотун дьэ сүрдээх элбэх сонуну саҥаны билиэххиттэн биһиги эһиэхэ эрэннэрэбит. Оттон дьэ уонна бүгүн киэһэттэн чааска Аленаттан дьэ манна бу студиягар олор эргиччи эргиччи күлүөҕүн, онон дьэ хайаан даҕаны бу эфири эмиэ көрөгүтүгэр барыгытын ыҥырабыт. Онно киэһэ сарда миигин кытаһалаах буоллаххытына, киэһэ эмиэ миигини кытары, миигин кытары бу күнү түмүктээн диэн ыҥырабыт. Онуттан өссө төгүл санатабыт, биһиги бу сэтинньи 15 күнүгэр Егоровтар дьиэ кэргэттэрин сүрдээх үчүгэй кэнсиэригэр арааһа бары даҕаны кэлиэххит буолуо дии саныыбын. Онтон ыраах олорор дьоҥҥо, биллэн турар, бу кинилэр кэнсиэртэригэр сылдьахтарын баҕалаахтарга анаан бүгүн кинилэр бу студияҕа Бүгүн сарсыарда эһиэхэ буор босхо сарсыардааҥы сүрдээх үчүгэй баҕарыланан кэнсиэртэрин бэлэх ууналлар. Манан биһиги сарсыардааҥы билибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолу. Маннык дьикти киэһэлэри маннык истиҥ иэйиилэри күн. Олонтон астынан эн биһиги дьоллоохпут Олонтон махтанан эн биһиги бииргэ эн биһиги бииргэ дьоллоохпут Бүгүн сири күндүтэ эн олоххор тыынан Бүгүн халлаан сырдыга эн сүрэххэр тыыллар Эн сүрэххэр тыыллар Мин ыллым бар дьоммор ып-ыраас ырыаны, сып-сырдык иэйиини, нап-нарын тапталы. Мин ыллым бар дьоммор ып-ыраас ырыаны, сып-сырдык иэйиини, нап-нарын тапталы. Кэҥ куйаар халлаантан күөрэгэй тойдун диэн кэҕэ кыылэттин диэн күөх сайын кэллин диэн Кэҥ куйаар халлаантан күөрэгэй тойдун диэн кэҕэ кыылэттин диэн күөх сайын кэллин диэн Мин ыллым бар дьоммор сып-сырдык иэйиини Буолах үтүөтүн, буоллах күндүтүн Мин ыллым бар дьоммор сирийэ кэрэтин Үрүҥ күн күлүмүн буоллах күндүтүн Кэл куйаар халлаантан күөрэгэй дойдум диэн кэҕэ кыылэттин диэн Көх сайын.